Амма улууһугар үлэлиир урбаанньыттар араас хайысханы талан нэһилиэнньэҕэ үгүс өрүттээх өҥөнү оҥороллор. Билиҥҥи туругунан улууска 800-тэн тахса урбаанньыт баар, олор ортолоругар 61 дьоҕус тэрилтэ киирэр. Светлана Крюкова уонна Ирина Кузнецова биир сүбэнэн «Сладкий остров» диэн кафены аһан үлэлэппиттэрэ үһүс сыла буолла. Тамара Бочкурова материалыгар. Амма килбэйэр киинигэр турар «Сладкий остров» диэн ааттыын да минньигэс ааттаах кафе 2012 сыллаахха тэриллиэҕиттэн олохтоохтор биир сөбүлээн аһыыр сирдэринэн буолла. Манна удамыр сыанаҕа тотоойутук аһаан, минньигэс ас арааһын амсайан, атыылаһан тахсыахха сөп. Үлэһиттэрбит уончалар уопсайа. Манна кассир, раздача айын дьонноро посудницалар, уну асчыттар. Кафеҕа үксүн тыаттан киирбит нэһилиэнньэ сылдьар. Менютун арааһа элбэх, сыаната да удамыр буолан дьон манна тоҕуоруһа мустар. Маны тэҥэ быйылгыттан кафе араас омук аһыттан комплекснай эбиэттэри астыыр буолбут. Разнообразиета үрдээх элбэх. Буолан бу дьүөгэлэрим миин киирдэхтэринэ сылдьааччыбын, бырааһынньык курдук. Уонна мороженайдаахтар игин оҕолорбунаан, сиэттэрбинээн кэлээччибин. Уонна бурдук астарын иин разнообразиета үрдээх элбэх. Уонна үлэһиттэри бэйэлэрэ эмиэ үрдээх элэккэй, баҕайылар үчүгэй бээ кыргыттар, эдэр бээ кыргыттар. Үлэлииллэр үчүгэй. Уонна постоянно манна киһи үрдээх элбэх буолааччы. Быйылгы урбаан сылыгар кафе хаһаайкалара былааннара киэҥ. Биир оннук улахан сыалларынан тупсаҕай, аныгы олох ирдэбиллэригэр эппиэттиир саҥа кафены туттар былааннаахтар. Атын улуустартан иин кэлэ сылдьааччылар бу клуб аттыгар турар буоламмыт концерга кэлбит дьоннор ырыаһыттар иин кэлэн бараллар. Диэбитин хаҥардыахпытын баҕарабыт. Онно үлэлэһээдьэ блин. Саҥа дьиэ туттан саҥа үчүгэй современный уровеньҥа таххыбыт аһаа. Аһаа бу же иһирбитир. Бу курдук кафе инникитин да өссө сайда, тупса, аһын көрүҥэ атыылаһааччыта элбии туруон баҕарыаҕын. Тамара Бочугурова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.